Vidalita triste, Vidalita y de la patria herida. Búscame un recuerdo, Vidalita y que alivie mi vida. Cántame la copla, Vidalita y de las que se olvidan. Vidalita hermana, Vidalita, y si seguís cantando, acento, Vidalita, y cómo ni cuándo. Sienten los puñales, Vidalita, que me estás clavando. Sienten los puñales, Vidalita, y que me estás clavando. ¿Tú como cantor encontrás dificultad para inspirarte en un tema tan lejos de nuestro Uruguay? ¿O? Para nada, absolutamente. La guitarra hace las canciones, ella está conmigo y la milonga está en la guitarra. Y yo lo aprendí de mi abuela, no lo puedo olvidar. Entonces, no es un problema. El problema consiste en adaptarse a la idea de que estás exiliado. A mí me costó eso mucho, me llevó 3 años, enterarme de que estaba exiliado. Yo no estaba exiliado. Estaba con la valija en la puerta para irme enseguida a Uruguay. Y ahora no es que esté resignado, es decir, logré adaptarme a la realidad del exilio en la medida en la que además he podido integrarme, por ejemplo, a la vida mexicana en una forma natural, fluida. Me siento cómodo en México, me siento, te diría, casi como en Uruguay, por lo que se refiere al diálogo necesario con tus iguales. No reempuje, compañero, pues pucha ni que anduviera con dolor en la bastera, huyendo del entrevero. Va despacito a pasero, que hay piedras en el camino. Pucha, pueblero ladino, cuando menos se afigura que pretendo alguna chura de las que le han ofertado. Se me pone eliminado del montón de pretendientes que se han afilado los dientes pa' prendérsele al asado. Yo no preciso abogado ni migas del presupuesto, porque no ando del cabresto de ningún alto manate. A mí no me ceba el mate, ningún negrito mimao. El que es ternero y no bala, anda asustado y en cuclillas, pa' él no son las amarillas de la burra del estado. Pa' él es el duro recao, y el Remington y la lanza, y la bala que lo alcanza, pa' que alguno como usted venga a contarle después historias de degollao. Pero yo soy más porfiao que gallo comiendo tripas, cuando el trabuco se engripa, lo mismo sigue cargao. Más despacito, cuñao, pa' que me sirve ese hueso, pueda ir repartiendo el queso con otros que se lo coman. Yo en el bajo y en la loma siempre anduve bien montado. Bueno, yo recibo muy seguido canciones de allá, de lo que están haciendo la gente allá, ¿no? Y es interesante, se han inventado, como nos decía hace un momento,
una especie de código para decir cosas, ¿no? Que las entiende más el pueblo que la dictadura. Porque, por suerte, generalmente todas las dictaduras carecen de una cosa elemental que la tiene el pueblo. El pueblo es mucho más perceptivo en ciertas cosas, en las canciones, en ese tipo de cosas. Claro, cuando ese pueblo genera manifestaciones artísticas de cierta magnitud, claro, la dictadura entonces se corta. Y todos los vecinos se van a encontrar, y el mismo Padre Eterno que nunca falla, al ver aquel infierno lo bendecirá, que no tiene gobierno ni nunca tendrá, que no tiene vergüenza. A mundo la negra Juana, lo malo que le pasó, se le murió su negrito. Sí, señor. Ay, compadrito del alma, ay, del alma tan sano que estaba el negro, como ella se consumía, lo medía con su cuerpo, se le iba poniendo flaco como ella se iba poniendo. Se le murió su negrito, ay, su negrito Dios lo tendría dispuesto, ya lo tendrá colocado como angelito del cielo. Desengáñese, compadre, que no hay angelitos negros. ¡Lárgalo! Santo de Alcoba, oye de Alcoba, si tienes alma en el cuerpo, porque al pintar en tus cuadros no te acuerdas de los negros, entonces ¿a dónde van, morenitos de mi pueblo? Pintor nacido en mi tierra, ay, en mi tierra con el pincel extranjero, pintor que sigas el rumbo de tantos pintores viejos, aunque la Virgen sea blanca, pinta mi angelito negro. Hay un pintor que pintara, hay que pintar angelitos de mi pueblo. Yo quiero angelitos blancos con angelitos morenos. Ángel de buena familia no basta para mi cielo. Y queda un pintor de santos, oye de santos, y queda un pintor de cielo, que haga el cielo de mi tierra con los tonos de mi pueblo, con su ángel de perla fina, con su ángel de medio pelo. Con sus ángeles morenos, oigan señores, con sus angelitos negros, con sus angelitos indios, con sus angelitos negros, que vayan comiendo mango por la barriada del cielo. Si sabes pintar tu tierra, oye tu tierra, se ha de pintar tu cielo, como el sol que tú está blanco, como el sol que tú da negro, aunque la Virgen sea blanca, pinta mi angelito negro. El mensaje popular mundialmente es uno solo, ¿no? Con distintos idiomas, distintas costumbres. Por eso yo pienso que el canto nuestro acá, como el canto de cualquier latinoamericano, la gente lo oye y lo acepta y lo entiende, ¿no?